Arya bin Satria. Oke, hari ini saya ingin menerangkan tentang soalan nomor 4E. Oke, soalan dia F dalam kurungan X lepas itu sama dengan 9 tolak 6X tolak X kuasa 2. Oke, permulaan kita mesti gantikan dulu nomor itu. 9 ganti ke belakang, dia akan jadi tambah 9. Yang X2 tuh dia akan ke depan, jadi dia akan jadi negatif. Oke, untuk step yang pertama dibagi di X kurungan negatif X kuasa 2 tolak 6X tambah dengan 9. Oke, lepas itu kita akan dapat jawaban negatif 6 2 tolak 2X. Oke, lepas itu untuk X, mau dapatkan X kita bahagikan dulu. Negatif 6 bahagi dengan 2, kita akan dapat X sama dengan negatif 3. Untuk yang step kedua, untuk X negatif 3. Oke, ini untuk mencari Y. Untuk mencari Y kita akan letak negatif dalam kurungan negatif 3, lepas itu kuasa 2 tolak 6, negatif 3 dalam kurungan tambah dengan 9. Oke, lepas itu kita buat yang pertama, kita akan dapat negatif 9 tambah 18 tambah dengan 9. Oke, final answer dia kita akan dapat 18. Oke, Saya Dian Arif Akmal bin Darmayanto 07 DKE 24F1051 akan menerangkan step seterusnya. Untuk step ketiga, yaitu kita telah mengenal pasti titik koordinat berada pada negatif 3,18 yang telah diambil daripada step 1 dan step 2. Untuk step 4 kita akan menggunakan pembezaan kali kedua, yaitu di mana F sama dengan X kurungan X sama dengan negatif 6 tolak 2X, dan kita telah mendapat jawaban dia, yaitu sama dengan negatif 2 yang merupakan maksimum point untuk graf tersebut. Jadi negatif 3,18 adalah maksimum point untuk jadwal graf. Untuk step kelima, ini merupakan titik poin yang telah kami dapat untuk graf yang ada pada slide ini. Assalamualaikum. Oke, ya Azrizan depan dengan bernomor matriks F1152. Oke, saya akan menerangkan soalan B, yaitu soalan dia seperti begini. Y sama dengan 2X kuasa 3 tolak 3X kuasa 2. Pertama, cari dia punya terbitan dulu, dy dx. Oke, dy dx ini macam dy dx ini 6 dy bahagi dx sama dengan 6x kuasa 2 tolak 6x. Ya, ini dia boleh didapati dengan mendarab dan menolaknya gitu. Lepas itu yang kedua saya akan menerangkan itu faktor sepunya. Oke, faktor sepunya ini dia seperti kita membuat potong-potong. Oke, seperti dy bahagi dx sama dengan 6x kuasa 2 tolak 6x. Lepas itu bahagi 6x. Jadi kan 6x itu dia ada pasangan, jadi kita potong-potong. Jadi dia ada lagi x kuasa 2 itu. Jadi kuasa 2 itu kita potong jadi 1. Jadi dia punya jawaban terakhir 6x kurungan x negatif 1 tolak 1. Oke, yang ketiga titik pegun atau dalam bahasa English critical point. Oke, pertama ini kita perlu cari yang itu 6x kurungan x tolak 1 kurungan sama dengan 0 dan x sama dengan 1. Oke, kita beralih kepada nomor 4. Saya mempersilahkan teman saya untuk memberi penerangan selanjutnya. Oke, saya Iman Farhan bin Jafar, matriks number F1083. Oke, untuk step yang seterusnya, step keempat, yaitu cari nilai Y pada titik pegun. Betul. Oke, first kita akan cari X sama dengan 0. Y sama dengan 2 kurungan 0 kuasa 3 tolak 3 kurungan 0 kuasa 2. Dia akan menjadi 0. Lepas itu yang seterusnya untuk X sama dengan 1, Y sama dengan 2 kurungan 1 kuasa 3 tolak 3 kurungan 1 kuasa 2.
Pasti kita akan mendapat jawaban 2 tolak 3. Pasti kita tolaklah, tekan calculator untuk mendapatkan jawaban negatif 1. Oke, lepas itu untuk step kelima, tentukan jenis titik. Oke, formulanya adalah D kuasa Y over dx sama dengan 12x minus 6. Lepas itu untuk x sama dengan 0, sama juga formulanya, dan kita akan mendapatkan jawaban yaitu negatif 6 kurang daripada 0, jadi dia akan menjadi maksimum. Untuk minimumnya yaitu x sama dengan 1, formula yang sama yaitu D kuasa 2 Y over dx kuasa 2. Kita akan mendapatkan 12 kurangan 1 tolak dengan 6 sama dengan 6 lebih daripada 0, itu adalah minimumnya. Jadi kami punya poin yang dapat untuk minimum poinnya adalah kurungan 1 nisbah negatif 1, untuk maksimum 0 nisbah 0. Lepas itu step seterusnya adalah step ke-6. Untuk poin graf dia x negatif 1 0 0,5 1 2. Untuk y negatif 5 0 0,5 negatif 1 4. Oke, seperti yang kamu nampak dalam slide ini adalah dia punya bentuk graf. Oke, untuk conclusion, jawaban kami ialah pembezaan mempunyai peranan yang sangat penting dalam bidang kejikiraan kerana ia menjadi asas matematik untuk menganalisis, memodel dan mengoptimalkan masalah dunia sebenar. Melalui pembezaan, jurukera dapat menentukan kadar perubahan, meramal tingkah laku sistem serta merancang penyelesaian yang selamat, cekap dan berkesan. Contohnya, dalam kejikiraan awam, ia digunakan untuk menjerat tegasan struktur, dalam kejurukera mekanikal untuk mengkaji gerakan dan hal laju, manakala kejurukera elektrik untuk memahami perubahan arus dan voltan. Secara keseluruhannya, pembezaan bukan sekadar alat matematik tetapi juga prinsip penting dalam kejurukera untuk menghubungkan teori dengan aplikasi praktikal dalam menyelesaikan cabaran yang kompleks. Okey, itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Bye bye. Bye.